Yesterday we buried Mheshimiwa Kabaka at his home in Masinga. And as a result of his death, it's quite unfortunate that we have to go back into the polls so we can have a senator representing the county of Machakos, because we don't have a senator as it is. Therefore, as Maendeleo Chap Chap, we have met, we have discussed, and we have consulted. We've had an interest shown to us by quite a number of candidates. We have one of our candidates who ran last time, Carlos Kioko, who is here with us. He ran last time on Maendeleo Chap Chap ticket. We also have other candidates who had said they wanted to run. Mr. Peter Mutie, who does not need an introduction. He's been in the system for a long time, and he also comes from Masinga. We also had our own director of campaigns who understands Chap Chap and been very loyal, Mheshimiwa former Speaker Mung'ata, who is here. But when they came together, they decided, let us find a candidate who at this time is better placed to ensure that the Senate seat remains in Maendeleo Chap Chap. And therefore, we found and we got some interest from Mheshimiwa John Katoko, who is a former cabinet minister and has also served in the government as a member of parliament for more than two terms. So therefore, kama chama cha Maendeleo Chap Chap, baada ya kuwachunguza wengi ambao walikuwa wanataka kuitisha kiti cha useneta, hivi leo tunatangaza ya kwamba tumemchagua Mheshimiwa John Katuku ambaye amekuwa mbunge wa Mwala zaidi ya kwa mara mbili na pia amekuwa waziri wa maji katika serikali yetu ya Kenya, kiongozi ambaye anapenda maendeleo, kiongozi ambaye anapenda uhusiano mzuri, kiongozi ambaye anajua kuwasikiza wananchi na ambaye tunajua na tuna hakika ya kwamba yeye ndiyo seneta ambaye ni mtarajiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kaunti yetu ya Machakos. Kumchagua Bwana Katuku hivi hivi, kumekuwa na kazi kubwa ambayo imefanywa. Tumemfanya vetting, tumeangalia kama nyumbani yuko sawa, kwa sababu kama nyumbani yuko sawa, pia huko kwa kiwanja inakuwa mbaya. Tumeangalia kwa kijiji yuko sawa, tumeangalia historia yake, tukaona ni mtu yuko na pesa yake, si mtu anatafuta kazi, si kazi anatafuta, anataka kuwahudumia wananchi. Ndio, kuna wengine wanatafuta kazi, ye si kazi, ni kuhudumia wananchi, ndio anaitisha hii kiti kwa sababu ya huduma wananchi. Kwa hivyo sisi kama chama tulikaa chini, nataka kuwashukuru wengi ambao walihusika, wengi sana walihusika katika mpango huu ambao wako hapa na sisi. Mimi naitwa Peter Mutie. I am a resident of Machakos, a strong supporter of Maendeleo Chap Chap. The first time, mara ya kwanza governor aliniambia anataka kiti akiwa government spokesman, tulisimama na yeye pale KICC and I was the MC in that function. Na tumesukuma na yeye, tumeleta maendeleo. Na wakati hii kiti imetokea na nilikuwa na interest, tukakaa chini zote na tukasema, "We shall support Mutua wa Katuku." Kwa sababu anaweza. But 2022 is not far, there will be so many other seats, tutakutana pale. Mimi kwa majina naitwa Carlos Kioko. Mimi ni katibu katika serikali ya governor wetu Mutua, and for that matter, very vibrant chief officer. Leo nimesimama hapa ili kusema kwamba nimekaa chini na ninataka kuendelea kuwa mfanyikazi wa serikali ili kuendelea kuserve members of the public. Na nikakubali kwamba Mheshimiwa John Katuku ambaye tulishindana na yeye asimame katika hii kiti, na yeye ndio anaweza, na yeye ndio anaweza kudeliver kiti ya Senator Machakos. Kwa hivyo sasa ningependa kumpatia ile energy ambaye tulikuwa nayo. Tunaletea watu wa Machakos mtu ambaye ako na experience, alikuwa bunge la nane, nilikuwa na yeye bunge la tisa, mtu ambaye anaelewa vile bunge inafanya kazi. Tukileta mtu mpya, akifika bunge, kitu ya kwanza anauliza, "Ofisi ya spika iko wapi?" Muda inapotea. "Choo iko wapi?" Muda inapotea. "Library iko wapi? Chamber iko wapi?" Na ile muda imebaki, ile muda imebaki ni fupi sana. Tunataka mtu aingie bunge, aanze kazi. My good friend also served as a minister, different capacities. And I believe what we are looking at, kwa sababu tunajua wale wapinzani watakuja. Kuna wale wanajiita sijui wakora, sijui hustlers, kuna wa Wiper, lakini tunataka tuambie watu wa Machakos County, tuangalie John Mutua Katuku ambaye ako na track record, tunaifahamu. Hii si wakati wa kubahatisha. Mwaka moja unusu, hatuna wakati wa kubahatisha. No. Kweli ni kwamba hii kiti nilikuwa naitaka sana, na tayari tulikuwa tumeanza kusiasa, mimi na meya na wengine, na tukakaa chini kama chama, tukaita wale wengine wote walikuwa wakitupatia ushawishi, tukafanya mahesabu, mahesabu ya kisayansi, na tukaona kwamba hii kiti lazima tuipate kama chama, na ndiposa tukasema tuwe na consensus candidate, yule ni mheshimiwa wetu huyu, Bwana Katuku. Kwa hivyo nitaomba na nitaendelea kuomba kwamba sote tushikane pamoja, tushikane mikono, tuhakikishe hii kiti ni yetu hii, na lazima iwe ni yetu. Kwa yale gavana amesema ni kweli. I've consulted na watu wangu. Nimekuwa party leader wa People's Trust Party, na last time nilisimama na chama cha People's Trust Party, na tumefanya consultation, na tulianza hii consultation mapema hata kabla Kabaka hajatuacha, tukitaka kuona ni vipi 2022 tunaweza kuwa pamoja na governor. Nimeona maendeleo ile amefanya Machakos County, na saa hii nimeamua tuungane pamoja, tufanye maendeleo katika watu wetu wa Machakos. Na kwa vile imetokea nafasi ya seneta, ningependa kutangazia watu wa Machakos ya kwamba Speaker wa National Assembly akiissue writs na Electoral Commission yetu itangaze kiti wazi, nitakuwa pale na ningeomba watu wa Machakos munipigie kura kwa chap chap. Ithyĩ ta Maendeleo Chap Chap nĩtũnakwatiwe nĩ kyeva kĩnene mũno tweew'a kana seneta witũ wa Masakũ nũnatũtiie, Mheshimiwa Kabaka. Ĩyo ĩtendie mathikonĩ make na athikwa. Yu Masakũ County nĩkwenda kwĩthĩwa na seneta wa ũtetea haki sitũ na ũthũkũmĩa andũ maitũ ma Masakũ. Kwa ĩvinda yĩasa, ta andũ ma Ũkamba witũ wa Masakũ County, nĩtwĩthĩĩtwe na maendeeo maingĩ. Ateo maendeeo asu mokaa kwĩ ngusanĩsyo kuma ya gavana na seneta. Taĩ na seneta ũmwe wavũaa gavana saa syonthe kũtata kũmumya na kyaũ, ethĩa yu nũtũvũĩte na nũtũendee mbee, nũkũtumya sualĩ na nũtũsongete mbee. Eenda atwĩkaa ũu twĩtha twĩ vaasa mũno. Na andũ ma Ũkamba kwitũ meenda andũ methe na ngwatanĩo. Ĩthe athũkũmi ma siasa, atongoi, nĩmaneena na wasya ũmwe masonga na mbee. Mũkamba nũnoete kwĩtha na andũ maũtinda maikusany'a saa syonthe, seneta na gavana kumana. Kwoou tũithi Maendeleo Chap Chap tasya ĩ, tũmanthe mũndũ ũtonya ũtw'ĩka seneta mũseo, mũndũ ũteũmantha wĩa, mũndũ wĩsĩ siasa, mũndũ wĩsĩ ũthũkũmi, mũndũ ũkathũkũma na gavana myaka ĩno ĩmwe na nusu ĩtiele, andũ ma Masakũ makwate maendeleo chap chap yũke in a double fashion. Tĩendee na mbee. Nĩtũnoete nĩ siasa. Twoona kana Mheshimiwa Katoko nũtonya. We nũtw'ĩkĩte MP mala elĩ, tũũmanyĩsw'a wĩa. Mheshimiwa Katoko nũtw'ĩkĩte Assistant Minister wa Finance, nĩwĩsĩ mbesa vala sivithawa kũya national government, atũsyĩmĩa atũetee. Minister wa Water nĩwĩsĩ mĩvango ya kĩw'ũ county ĩla waseũvisye, ũndũ tũũmĩ revive yĩendee nesa, na ĩtwosea mbesa kuma kũya Senate, national government, tũthi na mbee. Tũikwenda county ya Masakũ ĩtũmĩwe kũthaũka ĩthaũ ya andũ angĩ mekũthaũka mathaũ ma national politics, siũtetheesya andũ maitũ ma Ũkamba wa Masakũ. Ve andũ mena mathĩna moo, ve andũ matwaanie, masyaa na maemanĩwa kũũya State House, tũtevo, maikatũetee kaũ woo Masakũ County. Ti kwenda makaũ ma andũ angĩ, hasira sya andũ angĩ, mathĩna ma andũ angĩ, kyeetewe kĩtai kĩngĩ Masakũ County. Akamba ma Masakũ ti ndia, ti oĩ, na ti itumanw'a na andũ. Kwoou andũ mambĩĩa kũka vaa maineenanga kĩtoma sisyo mewe, tinesyawa ĩyo, tikwenda ngũĩ. Twĩenda mũndũ ũla ũkũtũtetheesya, ũkũthũkũmĩa andũ ma Masakũ, kyama kya Masakũ, ti syama sya kũya nza, kana andũ meũvangwa kũya nza.